Hello guys, welcome to my YouTube channel Kastok B Vlogs. Aning sama kadom, kadokave ta mephun phan nangpo. Lasi pini abang nevanpi abang ke ZKYF abang ke nanglelo mati de, lasi September 28 ZKYF ke. The pining asengkan ke 33 years completed lo hede, lasi la couple atum abang ke non pen chiri bom bom lo bon. Marli, lasi theklongdunji, ilitum dak center along sami, ilitum center mate Dengkimo akam along, ilitum theklongdunji couple atum aphan, la up to 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 years atum an mate 19 years atum aphan sami ilitum theklongdunji chevek kingkrang mate de. Lasi non isi abang chinghon pekpekpo guys, lasi nangtum ta langdundun tha. Chelang mepikpik la, jero pe sek sek aphan chinghon pikpik, nangtum kopima china bede nangpidet detji de. Lasi just funny de guys, lake nangning ori majok sute de. Athe ne abang ke chipu pede le de, ne methang mata chipek the le de, bang aphan ta pudunde, ne methang ne aphan pu nangne pede le de. Lasi sop ado anta non me chinghon pikpikpikpo. Thila dropia nanglele sek he. Chinghon pikpikpo, jitta mo dropia kejut. Kachebong ajat pogo lasi. Mo, hala an le langdun na.